Gaham dolok hanyo hailam sugon rongna YouTube channel o tabo hingke ang brush khebeye omono kisa saina hana hinai naitongo brush khebe ke hingke ang jisa mananya phano sai mana haro kisa saina haya hingke tongthokya ngota hingke charokle ang nungjak ba oboro manui rok no masa uta hingke oro dragon fruits kaju badam hete kismis obono ang saina hachina tabo ke ang muya khuk tongo fungo muya ondoro chana hinai abo muya sariko paitoma nise bazarni hingke ang sariko khukliya ta bazarni phai mani horongkha hingke bomtok nangono hinai khukliya tabo fungo se ang khuk tongo muya bai thorai eko swnam bekonai ready wngjak tui kutung rukjak beramani bagui muya beramani na bagui yango phiko ani muya bai thorai ang muya bai abondoro tini no phasana waisipani machaya ko hungko to rokhe to saw agi rogo muya ni bagui berama rok rikhaya berama rogiriya hingke berama bo supecheng gohine ang rogui mangri uta mucho bubar baja potsa khanya hinai mucho bubar swnam tongo omo mucho bubar miya bazarni paitoma se mothao 10 taka riwui chana muchungo hinai chinoro hingke mucho bubar rok siranche kholi chanani manthokya kwrui to hinmaya tongma to tongo haifano kom ta phaisa rok karimanya hingko to rogo hingke to barsa bursu kholinya riwo norok jara mucho bubar chaya rok hingke to ano wanajakna bahai mucho bubar asuk kamal no bazar rok chana naitongkha hinai kamal jinis pano ang hingke mucho bubar rok hamjago amoni bagui no pai se masa uta berama rok kolong khe kaham ke sungke mucho bubar bo malya kre ja mucho bubar ro obo hake tongo ta obono hingke khibi di norok jifur pano mucho bubar godor rok pano barsa banai rok sung tori jao gai je chana saimi rok hingke obono khibdi obono khibiya hingke malmani te chephan chaiman glak obono jotoni malnai mucho bubar khe to malphana sungmalya mucho bubar bo malnai jatno haipana sungmalya ta mucho bubar khe berama rok kisa kolom khe riwui mosor rok kisa yoksa sakai piyas rok lang hasa phaiye mucho bubar rok hingke rina nango ta hingke to bono baja chana bo kisi khaimani hingke ang oro atikhin chanai berama kobong khe rinai kisa lamsa saphaiye hingke ang mono tui kutung bani sunai hingke oro bo tirina phuru ang tui kutung rinai obo haike khaike hingke asungmalya ta oro iko an tui kutung mo thungjak hingke ikabono ang ta bolo tui kutung thunglolo khe khaimna anma khe belai chung thanga ta hingke habono tabuk sono nangya koba tong tongo dakho thanai te ang songsani no hingke phuru ang sui rijinai te mucho bubar chana hingke kisa kosto khaini nango hingke thokjamo bai kosto khaiphan chao ta hingke no badalil tamna chai tongno ba hingke tabuk to oboni season hingke ang obono chao tese puro ke chana muchung phan jama saklak hai diba abo pai mani charao hingke mo thiki chephan bogliya thachingo o gas butuk pipe kisa losung thong hine masana sairi mani ko tat khiri dehin samase pipe butuk sira oi pipe butuk rai dikha hingke ba bothi bogyang thangta bising tar abra chting hina full hamani bus bogliya hingke angora bajao pias moso sons pias barariya ini nangya te kuno pias moso sons te bermari nai mucho bubar bla mucho bubar hingke bermari hingke malnai ang bagan bermari kusuk kobang khajeri nai bothi bugyang pias rok kon han khela maliya alpawiya khan mai bang thang dong siwa bothi ke chephan bugliya ama hingke mucho bubar ni bagui tui kutung ruk rikha mucho bubar boti rok phano luna nangkha hingke ba ang o tui kutung no use khainai hingke te o tui kutung no kisa khaikle ang oro no berama bo ruk rinai mucho bubar ni bagui yango hingke ani muya mosorok ririkha berama rok bo rijak kutuk tongkha som rikha sute kitcha hingke bini tiyar pas pakheta berama to rukjak hingke pias moso helakjak hingke tabuk mui boksa si mangkha berama monkhai karai kutung khaijak tabuk thok khichani nai sung hingke thok phukjao motor ni thok sakha hingke ang pias rok khichani mui khichanai te tabuk khe ani thok jakha pias khichani sinai pias color ongkha ang mui khichani nai te pias color ongkha hingke ang to oro mui khichani nai
jani kata abono kaham koloi oro o berama rukjak kiriya abono saitui risinai hingke ang o berama boti bani abono mufunda mano chesta khane alda onyo tui riliya tui kutung tong mufung jak no tongo dina nangai torinai hine o mutu boba ta sikang bori na tui kutung bai sujak hingke afro ni kisa monma hai urukma heng thai di bai tui kutung sep sep bai suka hingke ang ke aboni bagane monjak haijong tongsu bisi songna nangala muya bai thara andro hingke muni si tongkha hingke thogana hain tongkha tini na first muya bai thara yango khe ko mutu mubar bo kutubi tongkha munna digi thang tongkha ta butiran tongkha haipana tabo kariya kho tabo hingke gas hor kom khai ang kol koloi butui kran khe karaya srato kaisi karinai abo hai hingke mutu barok maliang buta tini phungni muya bai tharai amondro tei mutu bar baja asungno hingke tini ani bolong ba sujara tui nyong sinai